Manmaw Sara Daw Ginwang Panghak Jau Aseng, San Patrick Ninghtawng, Supra Eden mare lawu tsang jawng hpe Holy Cross lawu tsang sasana jawng hku nna hpaw sharin hpang nga ai lam ginra masha ni kaw na chye lu ai. Lai wa sai aten hta gaw Myen hpyen gumshem dap asuya yu nga ai lawu tsang jawng langai rai tim, laika sharin jawng hpe gaw nawku hpung kaw nna byin mai ai daram madi shadaw nna gaw kap tawn da ai re. Ya aten na masa lam amyu myu a majaw, nawku hpung ni kaw nna lit la nna, sasana jawng hku bai hpaw sharin ai lam, Panghak Jau Ginwang up, Wa Jau Luka Hpa Shan Lum ya na zawn tsun ai. Mi gaw Myen jawng re ai rai timung, nawku hpung hku na mung, byin mai daram madi shadaw da le i, dai nan ya gaw ndai ana zing ai hpang gaw, shanhte gaw ndai Myen jawng hpe anhte Shangdaw ginra kaw n hkap la sai i, n hkap la sai re majaw, Myen wunhtan gaw n mai shang ai, n mai shang ai, anhte Wunpawng mungdan Shangdaw asuya ni hku na mung, kalang ta la na mung, shanhte mung, ya ten ga masa hte n mai byin ai na yak ai laban gaw, nawku hpung lit la nna, dai hku di dat ya ga rai nga. Holy Cross lawu tsang sasana jawng hta ya tatut sharin nga ai curriculum hte ya hkyak hkyak ra kadawn nga ai jawng lang rung rai ni hte seng na mung, Wa Jau Gawn ya na zawn matut tsun dan ai. Anhte na sharin ai curriculum chyawm ai gaw, mahkra shanglawt ginra kaw na re ai majaw, shanglawt jawng kaw sharin ai hte maren sha re ai, shanglawt ni lang ai textbook i shanglawt jawng kaw na hte mahkra maren sha re ai. Rai na she, langai mi anhte shai ai gaw, anhte gaw sasana jawng re ai majaw, anhte tara laika hpe bungli textbook hku na bang dan da, dai langai mi jat dai. Da Jinghpaw laika textbook n lu shi ai hku na, mai ja yang dai gaw, jawng up ni hte gaw matut da i, anhte shanglawt jawng kaw mare n lu shi ai nga na textbook gaw n lu shi ai, ma ni na, ra kachyi ra kaba, nawku hpung kaw na lit la ya ai nga timung, shanhte na, ra ai lam ni i, dai ni gaw kata lam nga hku rai nga, sara ma ni hpe mung anhte gaw, shada shabrai kaw na hkawt i, dai law n lu jaw shi ai, dai zawn ni, mayak mahkak ni gaw nanhte nga ga ai. Holy Cross lawu tsang sasana jawng hpe June 13 ya shani, Panghak Jau Ginwang up, Wa Jau Luka Hpa Shan Lum kawn, akyu hpyi shaman nna, hpaw sharin hpang nga sai rai nna, sara sara num marai 6 hte, jawng ma marai 48 nga ai re hpe shi sawk munja tang madun da ai.